Hamunaka damang dainang hahanggi pinaribot di bagasan goran itu hatta. Tema ni mingguta sadario di ma si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Di parade do narikot dihita. Nangso talului sa sitong ngaradi di bahen debata. Molotiki marsikola minggu hita, say maloro guru sekolah minggu madok, sari hari ma debata manoppa zolma. Ima hari perpudi, dukon zolo sikop sudi ditoppa, narikot di zolmai. Lapatan na ngarari sudi ditoppa di batazu mulu, dungipe ditoppa muse zolmai, diari perpudi, patuduhon, dangadong besa sitonga naso di paradi di batahian, narikot dihita zolma. Tagarro de batamadok tu si Abraham, ali Abraham, boam manak komisi Isak tudolohan, pelehom maibana tuau. Natape berjuang, bergumul, merukilibana, alai pada hirra borhak duibana tuduluhi. Di parade masuban, di parade dohok raut, dohok musesi Isak madok, aliamang ngarade besoban api dohok raut, di dia do biru-biru si pelehonotai. Buhama paklalan si Abraham mabigi, alai dung di pasahat si Abraham naik pelehonon na si Isak, dingidok jauh bama Abraham unang lalu tangamu tu si Isak ay nunga huparadi biru-biru laho pelehonommu. Idama nunga dong di si biru-biru narais dihawi laho pelehononna. Nunga di paradi di bata narikot nang di si Abraham laho pelehononna. Di tikimaporus si Hagar dohok si Ismail. Dungineng nang matene masih Ismail di halongonan aladang-aladong aek sinumon. Pola tumatangis si Hagar mernida si Ismail alani hacitna molo iko berengon namate di juluni si malolong na. Di bayani do si Hagar matumagom mau padao unang apalah hacit si tutuhui da parmate ni anak koki. Hape tagan siding diri ni si Hagar dipuka de batado nang aek tabar sian halongonani siap betui radi dibahet de bata di bana dingolu tope hamwa kadamang do dai nang sasitong nganunga radi di parade de bata akan narikot dihita. Agape iko luluata, iko borhat dita mangalaka. Mulai dokon penginjil rupani gari kapidong namar tonga-tonga langit di sarihod debata. Alai dang songgop boti nang akaburungi di sarangna ikon hehe duibana, ikon habang duibana, ikon terbang duibana. Mangalului si panganon na pinarade ni debata. Hamunak kadamang dohot dainang di jolo ni turpuk tao molotazaha. Ima naro si Herodias laho mamisikon ulun si Johannes padidi.
Hobartu boruna na mangido asa bahenonna si majuzung ni si Johannes Padidi di talam songon hadiah ulang tahun na may saunari nungamate si Johannes Padidi alani dangolo Tuhan Yesus maddapot tot peristuai dang nasobarani bana alai dangolo Yesus menempatkan dirinya sebagai polemik untuk banyak orang. Padua hodangolo ibana mengurus akahamatea terlobi si anak kana mengulu. Di bahanido didapat ibana magumudang akana mengulu na mangalulu ibana na dapat ibana laho marjalo akahama malumni sahid dohot si panganon sian tuhata Tuhan Yesus. Ima konteks ni turut buktao. Rona torop mangalului bana. Roa kana torop mangido hama malum ni sahid. Suang ledohot akasi panganon di nasida. Mernidai malengleng ma rohana tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Oma perzulu zuzu sial debatatu hita merhiti turut bukon. Manguru dope pakelalaan mernida akadongan manangdang. Atau jangan-jangan sudah banyak orang yang mati rasa melihat pergumulan sesama dalam kehidupan ini. Alayang go Yesus diazari dohita asa mangulu pakilalaan rohanara makilala sumarihon aka narikot di nahumalia. Alay taide mazo amu akada mang nakaling sesiani ahay dok tutuhan Yesus. Suruma mulak akan atoropi. Memang mulu 5.000 torok ni halak jalaidok dang dietong depedisi akka boru-boru doh dak danak. Jangan-jangan jumlahnya ini sebetulnya 15.000 orang. Mulun waeng rupani sada ama dibuat dok sada inata 10.000, mulai buat sada be anak konna 15.000, melodoh depe na merbaju mabuan hamlet na lebih 20.000. Alani sasi tonga rasional do nanga kasih siari madok pamuli mamula ma akan atoropi. Yesus mau berkata murid ini hanya merasa pintar, tetapi tidak pintar merasakan. Dan ini juga sering menjadi pergumulan kita. Begitu banyak orang merasa pintar dalam kehidupan ini, tapi sedikit yang pintar merasakan apa yang dirasakan oleh sesamanya. Dungidok Yesus ma tunasida unang ma lehon hamu manasida mangan. Dangolo Yesus paulakon nasida tangan kosong. Alay dukot di pasahat nang akahama malum ni sahid di parade nang si panganon di nasida. Jojo ni batatu hita marhite-hite temaon nang suan tu baga sarrohat tapangatusion na baru taringat tu si pangano do sinumon. Dada holan idahan nai doho jagal nai narikot alay na rumikot dibalik ni idahat doho jagali ima de bata marhuaso mangalehos si panganon dihita akan na prosea di ibana. Hamunak kadamang doho dainang mulutazaha jolo Johannes
di Biduonom ayat sia, di sini kita melihat ternyata ada 5 roti dan 2 ikan itu justru ada di tangan anak-anak. Di tangan tidak dana hiro HP sasi tonga 5 roti dohot 2 deke. Tadi kalau kita perbandingkan dengan anak Herodias, anaknya itu dia meminta agar Herodes memberikan kepala Yohanes di talam. Tetapi anak ini berbeda, dia memiliki 5 roti dan 2 ikan untuk diberi. Inilah 2 sikap yang sangat berbeda. Anak Herodias minta jatah, kepala Yohanes pula, tapi di sini anak itu memiliki 5 roti 2 ikan untuk diberi. Jadi sotung sipata mek rohataka ama ina na tua-tua dan sia pungo-pungon, ternyata zuk-zuk do dewata mamake nani tangannya kada danahi na zuk-zuk gabis panganut dihita. Sumber makanan di sini ada di tangan anak-anak. Anak-anak ini memiliki cara pandang untuk memberi, tapi anak Herodias untuk menarik bagi dirinya sendiri. Nang gabe poda nama cerga nang dihita di son anak dana na diaya Sion, asa gabe kada dana naolo berbagi sian hame metotta anak kotai. Alai bihama bainotta mangazari dak danak sian mekmet memiliki rasa berbagi share. Kalau ayah ibunya, opungnya juga tidak mau berbagi dalam kehidupan ini. Selo jahita mangazar-azari, akka remaja na poso sikola minggu, oloh mangaliat da, bagi-bagi tuang gimida, lehot tibotomida, alay ganupari, opung nga, bapak nga, inong nga dibereng, dakya olo mangalehot tunabaruna, dohot tunatulang. Behama dak danak marnidai dangbui masuk tu bagasar rohani. Etiki meta sekolah minggu ihuta ada juga lagu yang sesat yang secara tidak langsung mengajari anak-anak untuk tidak mau berbagi. Sada dua tolu mire mire do. Adongan non kueku dang hule ako. Mulai anak-anak ini dinyanyikan oleh sebagian besar anak-anak di desa. Alai do among nga mulawangan nombangi do rotim sotung iliako sotung gabi maleho da dulu perjulu ho mangan. Jadi sedia jari-jari me rupane. Au sadiri mehet depe wingot-ingot do edel. Sada dua tolu mire-mire do. Adongan non kueku dang hule ako. Lama-lama terukirlah itu dalam hatinya. Jadi mulo-mulo akan kota noeng nang pejabat. Nang pemenajer tong si holi mangging, jangan salahkan mereka. Jangan-jangan itu masih buah pengajaran dari ayahnya, ibunya, opungnya, neneknya. Lah itu Tuhan akan oposo, nang sukses, nang kakek pejabat, nang gabiak pengusaha, naung gabiak ka manager melulung di begi hamu hatan itu hata siat danahon na maniop 2 roti 2 deke dipakai de Tuhan Yesus laho mangaleho mangan 5.000 nang gabi dausan hita ka pangalaho na soolo berbagi di tonga-tonga ni nguluta. Tuhan mau memanggil setiap anak-anak Tuhan, move
from the church as a receiver to be the church as a giver. Ikaw morot hita akayanakon nito hata siyan pangatusyon huria kana prosea nagirgir holam mazalo gabe si pangalean lububi tuhar jaon ni debata. Anak-anak di sini mensubsidi orang-orang dewasa. Anak sekolah minggu dalam teks ini mensubsidi orang banyak. Oleh karena itu sebetulnya kita harus mempersiapkan sungguh-sungguh anak-anak kita. Tersongon akan kona terdidionan non. Piga halak terdidi sedarion. Minimal opat tamu ikon sungguh-sungguh mengajari kada danahon asagabi anakon natakas situtu olo merbagi yanakon itu hatta na mangoloi bana di sadop panggul miton ni nguluta hamunak kadamang doh dainang duk sude mangan 5.000 halak bawa nian adong dison semacam marginalisasi akka paropua dohot dak dana nak pelaci sorohannya kaina do dak dana nauzui dui anggon waeng nunga be mitra yang sepadan akka ama dohot ina atik pe ikut jamat tonot tado ternyata di zaman digital di kota masih banyak dampak pengaruh adat yang menganggap tidak penting perempuan dalam keluarga. Dadong depesia tongat-tongat tamlo suadong bawa tubuh ni parumeta gawe sip-sip hita lau tu hitan buat masadanari na parumeku asarong gawe pahopukku hadua. Bukankah kalau tidak ada kebetulan buah rahim perempuan anaknya lalu suaminya meninggal parumennya dipulangkan ke Buna Pasugit anggoi raw mangun na seunang biarong nasonya te ipa ulak parumen nai mulak maho tu hutam seolah-olah relasi keluarga hanya ditentukan apakah ada anak atau tidak ada. Dangadong bete raw mangun ni seunang biadong be jalahamu akaina mularong parumemu kebetulan hol dang pito di basa-basa di bata danak tuibana anak konna gawe pahopum dokon nang songo sirut doho sinaumi tonggo parumemui sahatuna mati bana ai ido gunana barita nauli hatan debata diha kristenonon manirai sikapta ala sudena mahita rap yanakon ni debata lubobi di joluni tuhata hamunak kadamang dohot dainang duksun la 5.000 halak mangan rap dohot akka ama ina dohot danak lobi do pemuse 12 bakul 12 harajangai malapatan nyon sude sisiani Tuhan Yesus gok 12 lapatan natuk soheado sudah denggabasan debata jalagok nang akasisiani muse gabe bohini jahuba lahu maju akan naprosea di portibion naolo pasubukod dirina gabi anak konni tuhatai alai tutu molodung dilehot debata hita si panganon doho sinumon molotajahan akaring di episteli doho di 5 Musa walu sotung gabe lupa ho di debata ala naung bosur ho
marhite-hite si pangano. Memang jok do tike malai hita ingot do hita tu debata. Alai torop sosadia do tong jolma dung bosur, dung butong, dung sukses, dung perpangkat, dung perjabatan lupa di debata nama ngalehoni tu ibana. Menurut jahajo 5 Musa bidua non ayat 10 so tung gabe dulu pahoko debata ia dung bosur hong marhite-hite si pangan. Alai di sisi nasing tada natutu tarajumi silehon-lehon ni debataro si pangano do sinumon tada natakasi tamadok mauliata tu debata marhite-hite si pangano ni mulai matakas akka hurian itu hatta patuduhon hamauliaten na marhite-hite na mangan dakpola guddesan. Tabo toro tehela batan di guddesan do penwaing di Rawamangunon diodzat subenne iban na meladong antri makan melogodang jol madipuri na sumangan pasti na magudak kuda mabuat si panganon akan di Zulu. HP dang sudah dipangan dungi dia blokon. Kalau di kota saya kira ini tidak relevan lagi. Apalagi akan nama malastiki. Aka dakubo tarong kota yamata mabangara di plastik mulo merpesta. Adang ko rasa ada dua teh. Alai biasa na memang nang jo haci rohan yakkaina setumorok behapun wakkaina mabuana ka plastik. Desa sehari na mulo paju pahitai pesta dengkat do patuduhon yakkaina tas munai jo tupad dita ahi sina. Anggo hurian ni Rawamangun dak pola be mabuat plastik betu pesta kawa inangate molo tarajumi do silehon-lehon ni debata di pola ni Raja Salomo biddu 30 ayat 15 idok dua do anak nilita molo dung mangocok muda ribana nasoheadi boto omma dok saya terus malokoton mangocop mudar ni zolma sehari-hari ma perdabuna sampai jolo subuh be diocopi bana mudari laus ima perdabuna ima persegana. Oleh karena itu yang gemar terlalu kenyang membiarkan orang lain tidak makan sesungguhnya ini tidak memiliki rasa bersyukur kepada Tuhan dan itu harus berubah. Jadang relepabe istilah nadi hutate madok mokus mulani mok-mok. Memang di hutanami di mulani molo mok-mok odo na sejahtera. Odo na toho. Odo pangarato na luar biasa. Molo mulak pangarato aun pengalamakku depion. Nian berubah me lama-lama. Ale mulong dong pangarato tetangga sejojok di rokon kena tuai. Bepuang hola si belga butuha anak kunisan ipasu-pasu Tuhan na sida belga-belga aka butuhana hape simino tomang namar sahib du butuhane hola si belga butuha belga-belga inna rupan hape dang ibe anggo nuai ay molo balagay pinang siwion diba mamok-mokkur pani ba toholon nang sedala na sitong kunang dipanganon bulutok sonyak kasukusukun nang ditongani ngulutta si ganupare hurian itu hatta nang urat jolo tubagasan ate-ateta si lehon-lehoni sinu moni siad debatadwe. Jadi kita waktu makan, waktu minum kita melihat Tuhan ada di balik makanan dan minuman sehingga kita makan secukupnya,
makan tidak berlebihan, makan menyediakan apa yang penting bagi orang lain sebagai pertanda kita memiliki solidaritas bersama agar orang lain juga makan bersama-sama dengan kita. Di pada ude batama san hitaka haraparon mulorong san hamuna kadamang dok dainang kahahanggiku na sodapok mangan na sodapok minum asirohane Tuhan di pasu-pasu maka udaon gaya na niula sinur akan pinahan dapat akka jabatan di pasu-pasu Tuhan ang akka perkerjaan muna nang hamuna mabon na toras pe khusus Tuhamu nang surat tu bagasan rohamuna dana namaniop 5 roti doho 2 dekei tahirim opak dadak natar didion bagian tidak dana namaniop roti omme haduan doho namaniop dekeon.